Sangsade rimchaksotaia gitalgipa video-na. Unigimin ripengrang, ian da·o ong·gipa obostamo, ian da·o ong·gipa obosta ong·a, niangbo na·song nikangna gita man·enga. Ian Baghmara SBI State Bank ki·sango ong·gipa obosta ong·amo, dakpile mikkarang tipanggenchim ong·oba, da·o gita a·an om·anigimin, mikka waani a·an om·anigimin dake be·anirangko nikangna man·kuenga. Dakemingba ia skul nokba napchromaha ripengrang, dakemna uan na·song nikatengamo, tengkiba bang·a bang·osa ong·aha. Ian aiao inmanpilgipa ong·ahamo, dakemna manderang dongjanigimin nampilaijokon, manderangde maming a·sel ong·akoba. Ian aiao inmanpilgipa ong·a ripengrang, nikangna gita man·enga ian. Dakpile be·anirangko nikna gita man·a, maiba dake nikchakpila, aro duk ong·e nikchakpilamo, suk ong·e nikchakpilja. Ian manderang donga ong·ode, haida maiabarang dongnaba dongachim, indiba mande dongjanigimin, maming koborkon da·o dapete man·kuja. Dakemingba na·simang video-rangko niangna gita man·gen. Anga on·tisa video-ko ra·nape mesokatna, hai joljol niangbo. Janggi jokkai jokkai jok. SBI Baghmara ki·sango aro jok. Wo, skul nok gimikan e·ba jokchim. Tengkian bang bangsa jok. Skul nok baksa be·ba jok.